Saluto interesato, mi estas rutelando, mi estas instruisto. Kaj hodiaŭ mi prenas en mia mano estas libreto pri la indiketo. Mi ne scias, mi ne havas vortaron ĉi tie, kaj mi jam malŝaltis mian komputilon, mi ne povas serĉi la ĝustan vorton por indiketo. Se mi dirus en la taja, mi pere de mia denaska lingvo, kompreneble vi ne komprenas, do pardonon, ke mi devas uzi langan vorton indiketo. La libreto temas pri indiketo kaj eble konteksto. Kunteksto de la ĉefa studplano, jes, mi tradukas tiele, de la studobjekto arto aŭ artaro, ĉar en ĝi havas eroj da lernoobjektoj. Tio estas ne nur arto. Se ni dirus pri la arto, oni comprenus en Tailando, comprenus che ci chefe temas pri pentaggio, printado, kai ancao estas en ci musico, estas en la stud obietto, ki u nomijas arto. Kai ancao temas pri danzado, do chefe temas pri tradizia danzado de Thailando. Do tiu ci libretto clarigas pri la enhavo, pri la cefai enhavoi kiwi instruistoi devas instrui al lernantoi, kai tiu ci indiketo kai contexto de la stud objekto arto estas laŭ la versio el la buda jaro 2015 facile. Kaj mi devas kalkuli iom por ĉanĉi al la internacia jaro, se ne gravas, vi povas mem fari ĉu ne. 2015 kaj en ĝi estas kelkaj ĉapitroj, estas enkonduko kiuj oni ne bezonas legeble. Kaj la dua ĉapitro estas interesa por mi, ĉar temas pri kial lerni arton. Jes, tamaj tongrin silpa. Kial lerni arton? Mi tuj tradukos por vi de la taja lingvo, de mia denaska lingvo en Esperanto. Do, kialo? Kial lerni aŭ studi arton? Temas pri la arto. Arto estas studobjekto, kiuj plibonigas al lernantoj. Plibonigas kion? Estas kreemon, imagon pri la imagon artan. Do temas pri imago de laŭ la vojo de arto kaj admiradon je beleco, estiketon. Mi ne scias la ĝustan vorton, sed en la taja ni diras, ni dirus, ni diru sun tria par. El angla mi ne memoras. En Esperanto eble estikon, eble. Kaj la alia estas la komprenadon de la valoro. Kiuj havas rektan efikon al la kvalito de homara vivo. Io canta, vero? Kai la agadoi, la activezoi de la arto helpas al la plibonigo de la lernantoi
la corpa plibonicado, mensa, conscienza, emozia, socia, kai alla evoluo a plibonigo, mi c'è da si un botto in plibonigo, alla plibonigo de medio, kai ancao helpas an la memfidoi de la lernantoi, kai chiui estas la baso por plu studi au por vipteni se la lernantoi fin studis ca ili devis vipteni, devis occupigi pri iu profesio, do la arto povas helpi ilin. Yes, jen estas la unua ĉapitro.